Ini tadi aku bikin slime. Mau tahu cara bikinnya gimana? Let's go yuk ke tutorialnya. Let's go. Alat-alat yang bahan-bahan yang kalian butuhkan ada glue cair, ada slime aktivator. Nah, ini kita slime aktivatornya dikit ya, tinggal dikit. Dan sebuah glitter tinggal sedikit soalnya udah lama. Dan alatnya ini dan ini. Pertama kalian campurkan glue-nya. Terserah mau berapa banyak. Kalau aku maunya bikinnya sedikit aja ya. Segini nih. Aduk bentar. Nah, langsung kita kasih slime aktivator. Udahan. Sorry ya guys, ada suara lain selain aku berdua. Dia udah mau jadi. Nanti setelah jadi tuh hasilnya kayak begini. Yang ini tuh aku tadi campur glitter. Sekarang kalian bisa milih aku iput atau endes. Skip dulu ya guys. Nah ini dia. Tuh, dia udah mau jadi. Awas. Kamu nggak bisanya mainin doang. Ini kita campur aja slime yang udah glitter dan belum dikasih glitter. Sebelum kalian mainin slime yang udah jadi, yang ini tuh kalian harus cuci tangan dulu biar nggak lengket. Aku mau cuci tangan dulu ya guys.